Mae cerddoriaeth yn chwarae rhan mawr hanfodol yn Tylwyth. Oedd yn rhan rili bwysig o llwyth yn wreiddiol. Oedd na gorau yn rhan o'r ddrama, a oedd y côr fel petai yn cynrychioli'r gymuned estynedig, fel rhyw fath o llwyth ychwanegol yn y ddrama. A fel oedd y drama'n archwilio'r tensiynau hynny rhwng yr hunaniaeth hoyw a'r hunaniaeth Gymraeg ac yn dod yn ôl at ei gilydd fel petai, oedd y gerddoriaeth hefyd yn neud na drwy rhyw fath o mash-up diwylliannol. Felly yn Tylwyth, dyn ni'n neud rhywbeth tebyg, ond yn datblygu'r syniad hynna. Felly'r math o gerddoriaeth allwch chi ddisgwyl i glywed yn y sioe fydd pethau traddodiadol Cymraeg sydd yn rhan o'n hunaniaeth ni. Mae emynau fel petai yn fi'n credu yn rhan mawr o'n hunaniaeth ni fel y Cymru. Nid o reidrwydd o bersbectif crefyddol, ond wrth gwrs ar ddwrnod gêm ryngwladol, dyn ni lawr yn y dafarn yn canu'r holl anthemau yma. Felly mae hwnna'n rhan bwysig ohoni yn ogystal â chaneuon cyfoes pop na nethon ni glywed yn llwyth. Hefyd anthema hoyw wrth gwrs, ond achos bod plant, achos bod yn Aneirin wedi dod yn dad yn rhan pwysig iawn o'r ddrama, mae na hefyd gymysgedd o hwiangerddi a galawon falle byddwn ni'n cysylltu gyda ieuenctid a phlant. Felly mae yna gorau gwahanol yn cymryd rhan yn y sioe ym mhob lle mynd ledled Cymru. Mae hwnna'n beth ffantastig, achos mae'n golygu bod fi wedi cael mynd ar daith o gwmpas Cymru yn cwrdd â'r holl gorau yma a'i harweinyddio nhw. Wrth gwrs mae corau yn rhan hanfodol o'r diwylliant Gymreig. Maen nhw'n rhan o ein asgwrn cefn ni y Cymru, felly mae cael nhw'n rhan o'r sioe yn beth ffantastig. So'r ffordd dwi'n mynd ati greu gerddoriaeth ar gyfer y sioe, mewn ffordd mae'r gerddoriaeth yn dod o'r testun pam dwi'n sgwennu'r ddrama. Yn aml, mae dyfyniadau o ganeuon gwahanol, neu mae'r cymeriadau yn sôn am ganeuon yn gwahanol jyst yn y ddeialog yn naturiol, a wedyn dwi'n cymryd hwnna, a wedyn dwi'n cymryd hwnna fel sail un math o gerddoriaeth dwi eisiau defnyddio. Ond yn ogystal ar alawon cyfoes Cymraeg ma traddodiadol, mae yna hefyd gymysgedd o'r math o gerddoriaeth falle byddwch chi'n clywed mewn clwb fel cerddoriaeth techno enghraifft. A hefyd cerddoriaeth wreiddiol. Mae yna thema dwi wedi galw thema llwyth i fi, achos oedd hi'n rhan hanfodol o'r sioe wreiddiol, a mae'r thema yna hefyd yn dychwelyd yn y gymysgedd yma, y pair dydeni yma fel petai o gerddoriaeth.